Bella regaz qui a Randalone, anche oggi abbiamo il Twitch Highlights pazzo matto, due piccole cose, il video uscirà a sabato quindi domani ci sarà il torneo gratis di Edison, tutte le cose porcate eccetera eccetera sono nel Discord quindi vi invito ad entrare, un like per il supporto, vi aspetto in live tutte le settimane quando c'ho voglia io, quindi non lo sapete, però vi aspetto rega, vi aspetto. Eh vabbè no, qualcuno ha detto che Goat non è un formato schillato, qualcuno dice, Edison ha molte più variabili che Goat, ma in realtà capisco perché dicono che Goat non è un formato schillato perché è un formato comunque abbastanza RNG, nel senso che tante volte, vai milla, porco. Eh vabbè almeno quello Oh luco si Eh qua deve partire 4 dai, cechiniamolo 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 Ehm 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 Tutto ok Tutto ok Tutto ok Tutto omega Ok Eh deve popparmi la fufu Graffer Va bene Per value Va bene Manda sirocco Va bene Ok Target questo Morto Milla Malissimo Va bene Oii No cro Lupo Quanto sono qua di roba Non ne ha Non ne ha Non ne è abbastanza Duecento Millecento Mille sette Duemila e tre Duemila e otto Oh Zodram Gems Noi Morena Che cazzo è sta roba Ma Ma che cazzo Sono rovinato Rega Sono rovinato Sono mega rovinato Però almeno Puoi sincrare Sincro sette Metti che peschi Il tizio Che fa scartare No no Ho pescato il BLS Quindi Bello fresco Posso fare Black rose No? Fai black rose Spacco tutto BLS Normal Va bene Flippo Flippo Faccio rosa Boom Boom GGs La top deck GGs No Ha giocato molto meglio rebel di me Assolutamente No Niente da dire Ok Fa Ok Sì Flip Attivo Rico Setto 500 Da anni Magari Non ci credo Rega Non ci credo Incredibile Mamma Mamma Rega Non ci voglio credere Non ci Non ci voglio neanche credere Mamma Facciamo Un Bel grind Di Edison E giochiamo Questo mazzo Omega Speziato Rega Guardate Che Spezia Questo mazzo L'ha fatto Un tipo E3 Mi sembra Si chiama Su youtube E ha chiamato Dragon Seamorg Sborrante Bravo Mickey Bravo Mickey È proprio lui Oggi ce lo proviamo Perché ho visto Dei replay Abbastanza assurdi Sembra Sembra Incredibile Sembra Veramente Incredibile Un nuovo twist A drago Direi No Non ho niente Da dire Questi sono Vento Questi sono Vento Questi sono Fortissimi Questo Boh Non lo so Vabbè Vediamo Questo è Vento Ci mancano solo Le Miracle Fusion E poi si bestia Fortissimo Fortissimo Vabbè dai Senza rompere tanto il cazzo Andiamo avanti Andiamo a perdere Malissimo Come facciamo sempre Perché è così Che si fa Le sgoschi Bene Senza avvi Perché sono un minchione Ciao GL Oh vedi di far veloce Subito istantaneamente Ecco Si però C'è Bravo Bravo C'è di male E qua amichi Però c'è da pensare forte Perché a me sembra un mazzo Con un certo pensiero in testa Sembra un mazzo Con un certo pensiero in testa Menchia Gorza tra Guedia Le hand tra Vabbè Stratos Attivo Prendo Mali Passo Che fia che combo Che pensiero Madonna Ok Però è Però assurdo Ho visto anche sul discord Che c'era C'era James Arca Che gli diceva Tipo Ottima trovata Vabbè Fica Farselo dire Da James Arca Non è male Questo gioca il mio stesso mazzo Preciso Possibilità Erano Una E l'abbiamo presa Guarda ci scommetto le palle Tutte e due Ce le scommetto Ah no Gioca il totem Quindi no Niente Ho perso tutte e due le palle Rega E vabbè Sì Milf Wolf Wolf Si vola Sì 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 Vabbè Una sola volta è successo Una sola Che ho millato Due wolf o uno Non mi ricordo più Devo guardare lo streaming Forse due ne avevo millati Né Che alla volta Di strada schifosa Forse avevo millato Prima un wolf E poi l'altro Non mi ricordo più Oh Oh Kiryu Sborra Cristo Madotsky Minchia queste Sono i combo forti però Minchia che devasto Destiny draw Per Malicious Pesco due Mannaggia Che combo Set una figurina Passo Vediamo se mi parte ancora Di Fufu Mille a me Certo Volentierissimo Fortissima sta roba Comunque Power pickaxe È quello di Minecraft Il cazzo di Oh Come cazzo Si chiama qualcosa lì Sì Va bene Come anche si chiama Il pickaxe In italiano Mannaggia dio Che non mi ricordo più Il piccone Fì Madonna mia Oh Che minchioide Che sono Sei pronto Per essere scopato Da Da Macino Quattro wolf Comunque L'icehorn Mi vuole bene Cioè Qua non c'è niente da dire Non c'è niente da dire Adesso Pesco doppio wolf Da Da ricarica Però Sì Sì La camelia Sì Passi Bene Palese Palese Scarto Celestia Pesco 2 Madonna mia Che strong Mamma Micky Cosa stiamo parlando Che cosa stiamo parlando Che cosa stiamo parlando C'ho anche Clean as fuck Sta merda No ma sorciano Io lo tiro Faccio onesto Faccio normal Battle Picchio Honest Ti becchi 2100 Bello Nel culo No Questo non ci voleva Cazzo Questo mi porta A A Regalare Il mio drag Del giudizio Sborrante Dai fai ai coglioni Dai rompermi le palle Però poi c'ha brain lui C'ha brain Lo lascio a meno Mi deve fare mind Avaris Faccio questo Su Questo Faccio special Questo Così lo tiro Lunghissimo Batto il picchio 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 Op Men 2 End 1400 1 2 3 4 Figurine Ok Quindi brain è morto Avarizia Non ce l'ha Deve farmi mind control Su Questo Bannarlo E poi lo Tickup E si fa calcio E si fa calcio Cazzo Pover Pescato Dio Cristo So 3 Carte Questo Deve togliermelo Quasi E si fa calcio E si fa calcio